ya naxa. Za lagaru ke a daga yimme sax. Hay, o ga humbe xo wono, o ga soxo bampono, bawo ya an taxa maxa. A kitten konke lew. Yo, a yimme an din ke xiri, a ti ndangani, i ga lemunu ko walla kake yi moxo kebe. I ran taxi i supportene. Parce que na toxo ti mani, honti maxa i ga kinni ŋa, nga kinni lemunu ko. Yiga ho heti, mini ho heti. I xaranŋen ke mari sefe. Yo, i xarante i ɲaana koto su, i ga tangana kattinŋa, i gin payini kundu, ndo lemunu ko, ke ɲagu ŋe ke. Sasa digan bana ni maxa i ga konne ndangani. I nin xannen kini ŋana yugo weri, a gin munda. A ga lawe tigitini ndo lemunu ko, hinnana, na ya xayti Alla ya. Comme i ke hon taxi ke maxa keta. Xa din toxo kake, a ti ke an bakka. Nta ba tuyo. Yoxu ŋa, comme a na linŋo nde baxase ɲaana. Nke yimme, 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 nta tini Zal da nin xannen kini. Parce que nga yaxine, ma yaxay ti na bure. A xa wa kentu. Xa yimme a ga da du xenci, a ga ta da ɲi rawa yiran taxa dangani. Sasa ke o na wara kundu, yoxu kenan bogu. Nti basinte. Ken palle ɲi killu ko ay kiyen muma ŋa, na do otonu ko ay tan nga salmene, nga fo morun. Yo, suru surun xa wa dunadi. Alla suru suru ku i wa dunadi harsa. Yogonu gana dangi, i nin ku 2000, 3000, 1000. Na xobe lemunu ku dangani, na sorida. Parce que ntinta mundi, i ga tele ro wondi kanu, i ga tele sanga, i ga tele yigendo wondi kanu. Lemne ɲani, anta fo sotu. Yo, ke ɲan cige tan, ma Alla ga ɲana, ndo yugo yo gare me wari. A ga ti n xa ga sikki killu ku nga salmen, ndi moxo ko. A ti anti yo. A ti kiti nta yaxu ŋa, nti nta xa yaxu ya sasa. Yo, nda xa yaxu kero kundu ɲi. A ti ki munda de. A ti munda. A da ɲimme tirindi. Nta nti mantere. Maro e jaman palle, ma xibare mugu. Tanu mani ma garini hutu katten. Yo. Sere ma ɲino ŋa nga da koyini me. Ken palle nda din kawnu ku koyi me. Nta yi magante nan ke ma soro ŋa yere. Kuro wa in kinni. Yo, ken pallani, yoxu ke ga dabari. Ken ɲugo xa a yi munda, fatamante, a din xanu, a din do lemunu kusu xanu. Hay nga rono kake, ma dunge lemunu kursini, xa haqqat su, a na ha kinni ŋa na ta ngara lemunu ku dingi noxo kebe, duru xoto ke dingi dangani. I maxa dulu, i maxa hetu, i maxa daxu. A xa sigi sikken patama. Xibare ke a ɲa kundu ɲi. Xa manke malla ɲaga naro yoxo lenki mana mana xibare nin bagandi. A da xara ngari moxo kibi lama ɲi digame ke konnan dangani kundun kundu, parce que lanna wari ya ngara ngari ncewonte ɲani. Nangari tan ni ɲaxum bakken ko a xote ɲani kam. Xa an ga daga manga mukku. An ga nin xiri. Na konanda kebe ga ɲa. Ndo Zal yaxum bakke a ɲa kunda. A ɲi nta su yongira xa yanqa. Rembe do sara naxa. Haqqe ŋa ɲa yampuru mure naxa maxa. Wani xa ga daga gunne minga dallon rek xa mundu nga xa demon nga maɲi tampiye munda xa daga xa ngari la moxo kebe. An ga ra digame ko be ko, Zal xa da ken digame ko ndani. An ga ra ko moxo kebe xa da ken ɲa ko ni nangani yere. Xa Alla nan na wari gaccama, Alla wari gaccama wari. Nke ke ni sumoxo a girta ɲay. Ti duna na nabure. Ti duna nabure. Bari Zal din xira da ke riyar a da ke digame ko ni nangani. Nkanta munda hanga Zal digame ke ragana. Anani an xa nga man xiri ngaran ni xibare ke ga moxo kebe. Tongu ye. Xan ngara digame ke ko nda su fam. Sere bani digame ntara gane men. Soxiye ngana ɲa yumu hili yugo da yaxare na. Ke gana se, an gara digame ntiring. An na banen xa xilliya, ani digamen ko an na mugu. Xa xa su digamu ɲa bane. Gaccama lo war gaccama xabar. Yaxun kuna, Alla n kire ɲani. Alla gana kire moxo sa ɲana ke moxay. Nke kuna ɲinda torke yan xanda ɲa kam. Ke genti asu na xon nga daga moxo ke ba nga dalla gunnendi. Ken ɲen cigi, an gara Zal jamba, satara gara a ɲa. Ken su manda ɲati kundu ɲe. Xa bara girta ya, aya raxendi. A gara ke digame ko, gaccama Alla war gaccama war. Nga yampe mura xa maxa. Ma ɲa tuti digame kuna kundo ɲi. Allah nan nawari. O yampa maxa ti Allah, ken piti basi. Ah, Zali yimme aran kuyi. Ah, d'accord. Ku digamu ko ni ndanga. Xa nda digamu ko a gara ko ke nda tor ku ngara yanqa nda ɲa kam. Xa anda digame digamu ku su ɲa bane. Allah nan nawari gaccima, Allah wari gaccima. Allah nan nawari. Ah, kebe gano putun karu sasa na, masha Allah de. Ah, an ce o kono lemme ke, masha Allah. Ah, Allah do sere sure nan xawa. Ngara ngari moxo kebe ke. Gaccima Allah wari gaccima, gaccima Allah wari moxo sirin ce on ce on ce lemme. Nce wa an nawari. Te, na ɲaxi yugo ŋa moxo to mene. Kebe ga ɲana. Ke kitte ke mokuti. Ke ana dépasse ke bagandi na ŋa munda moxo be. Ha? Ke din kaw fanu kunta bana de. Ku ŋa na dépasse mbagandi kamo sikki kamo na xadi. Kamo na xadi kamo yilla. Ke ma ke la ta yaxare ragana. Ke ujunu na xadi ujunu kare. Ah, masha Allah. Wadda da buguta. Te wecce te anda gana tini ganda wecce. Tanda buguta ngara ngari moxo kebe ken cew. An kura ando hoton kita masha Allah cew moxo siri. Ah, an ga na daga ŋa kuɲi, ti minga rino nara kuɲi. Inshallah, minga. Cew moxo siri xamene. A ɲin ta siyo ngiri xa yanqa kerenke. Allah gaccama Allah wari, Allah nan nawari. Allah nan nawari. Dinda nganta nan ta ya. Wallahi. Ay na barke ra xay. Amina. Ay na dalla de ko joma. Aywa, sasa ke mpay yillen. Gaccama. An kirinde kandin konunte ŋurunte ngari kata. Ɲana kem mo xay kay. Lemme do sara, sara gana lemme gamu ke. An kitte ngane fusa na wala na wurni. Yo, ke. Yo, magara mu. Magara mu, inshallah. Na ka dun ko kuɲin. Yo, ina mu. Yin ka dun yogo kuɲin. Yo, ina mu. Min gari no. Zara, ça va? Nice. Anda yeme? Cool. Ya xa giran giya ke kitini kun. Lenki amma ɲa sera xarba. Bon, de toute façon, bon. Niveau ɲana comme nger ko na moxo be, ken ko da masala nge, ken ɲan, ken masala nge ndi lenki xar. Bon, no lemne ke Aïcha, ndaga bang, nda tax, nda masala. Xibare ke wala su ko dome. Nin xana xon ko danga. Kebe ga du, nda su ko danga. Axa kebe ga du, a su ko ina. Mais ɲi ko, ngi diga mbane ko ata. Aïcha dan doro siri. Bawoni, ndara ɲi sefen, xana ko ke, ana xempe nda ba naxa. Ana dunge. Wana dag modi ina, wo, mala, ina ɲaxa ke debe. Anti fo sutune. Mais Allah gene alem ne, alem nan ciran ko xana ya. Parce que digan frampra ko ina. Ngitu ken doro yan ciki lenki nke, ngi yille katan xan ngi ko anda. Bon, ngitu ɲige ngana moxo be, nke gana gilla ɲa an ko xane mbate do yexuye. Nke ma wutu nga sangante, ni wutu nga wutu yaxe. Sal ken, anke an nan xaw sowona, an tanko ga moxo be, an ɲimu digame, wollem na xoda su dangin dome. Malenki, Allah gari anke, nin xoxonen kina, yaxe, amma dunga wutu. Nan xoxonen ngor, anan gemi, ngimul yaxe. Misal, anke an problème ni man waci. Problème nge ke, ban mulana ke anto. C'est pas. Igo anke, ibe gana funne kina ngantina na so wutu. Igo, comme ngeranci ma noxu be, comme maɲi dono ɲa quoi. Mais comme anke fintanga de, fin Aïcha. An ke ngota lere, ani ta hono, an digame ke konginda. Ah, ok. Parce que an digame konginda, an giri, an daga Aïcha bange. Wacanga da Aïcha bange, ando Aïcha kumpila, xara me famunu quoi. Ɲa gida ɲaxarin. A xori ɲa maxa, ɲan mara. A wuruni nge a responsabilité noxo. Ngana ti kebe, ke ɲa ɲana. An ga na kebe ko ŋa nanga, ɲanti ay lenki, ɲanti ay xummene. Ndol ma digame ke, manna mugu, mantu mugu de. Aïcha, a, ko manna kilu ke, ana raxas bakke quoi. Ntot ma digame ke, ntot mina ko ŋanda français ŋa, mina ko ŋanda chinois ŋa na, an ga xanne be mu kana ko ŋanda, ko ŋanda ken xanne quoi. Mais Aïcha, numu la ko man kilu ke, ana wanke bakke ya quoi. Comme Aïcha, anti kita lenki, anti kita xummene. Ah, je pense que voilà. Comme nga, ngiranci ma, o geni nouveau be, o ga terrain de me, o ga rini ke xaru. Ah, on a d'autres programmes à programmer ensemble. Mais tu m'as vraiment déçu, mec. Voilà. Nigo. Comme an bugin jikki ɲa. Non, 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 ay, non, ndugu nan cefanda, ndugu, ndugu, ndugu. An cefa nan tering. Nke ken simma ŋanin tanin pilli ŋutu ngiri tankatanga sowe. Ngeti nga mulu ana Aïcha kining na wuti yaxe. Anga na ko sowe. An ga kebe ko wala comme digame ki yimme ngana taxu ngan tering kana sa fanya buturan bi ɲa quoi. An ga digame be ko wala. C'est la gara Aïcha xibara ya siki angarin, angarin ka kere kun. Comme an nan ta naraga ko na xep haka. Yo, da, sinon nangor ka ke ngan kite. Yo, merci beaucoup. Digam bane ke, voilà, doro ɲan rek. Na digam bane ko wala. Mais ke, est-ce que ke ko sal. Mais salan xoxone, xoxone yan, ngeti ni mulna wutu yaqe ɲa. Yaxare be ni mulna wuta, doroye, sange fit fo. Ok. Il est malade, ke mselle.